Bu gün hepsi pravoslav kliselerindä geçerlär yortulu dualar, ama popazlar çannarın çalmasında okuyêrlar adanmış Kurtarıcıya Evangeliyanın bir parçasını. Bütün Gagauziya yortulêr İspası. Büün, nicä neysä, 40 gün geçti Paskellidän İspasadak. Hem dä dün ray kapanardı, verdik neysä žertva, raya gitsin ölülärlän. Hem büün праздновать ederiz ровно 40 günü. Hepsi bizim yakın adamnar, kim o düştü Allaha, öbür dünneyä. Büün onnarın bitki günü burada. Avşama onnar giderlär geeri. Onun için büük slujba olêr. Büün İspas vereriz kumanı ölülär için. Büün İspas. Bän geldim kliseyä babuylan yakmaa birär mum. Büün İspas. Veriler pomana. Dün verildi oruç, büün veriler yaalı. Bu ölülär için pomana veriler. Allah rahmet eylesin bizim ölüleri. İisus Hristosun kalkınması gökä ya da İspas bu yortu girer yılın en büük 12 yortularına. Klisä kiyatların yazılarına görä, ondan sora, nicä dirildi Kurtarıcı İisus Hristos, gösterildi apostollara, ondan sora 40 günün içindä bulundu erdä, gelip kendi üürenicilerinä, annadıp onnara Allahın padişahlıı için hem dä kendi ikincilää gelmesi için topraa. İisus Hristos haberledi kendi üürenicilerinä kendi kalkınması için gökä, kendi gerilmesi hem dä zeetlenmesi için stavrozda, Rim padişahın izininnän. İspas günündä, nicä dä Paskelidä, insannar iileştirerlär biri-birlerini, vererlär pomana ölülär için. Gün büük, hatalı. Polina Barbova, Tatyana Dobrova, Andrey Leşinskiy, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.